Haino hajotono lamsago ani Kokborok ST YouTube channel o chung tabo khinalainai BA first semester Kokborok major team minor ni paper 1 ni 12 mani question tabo nalainai ke number mari 12 ni 12 ni question ti answer kenoro ani o channel o ketalongoi tongkhani ke bang ano chikun sa Kokborok ST YouTube channel o subscribe bo khlai ribedi te video no like khlai ribedi ke fading ke chung tabo bisilada chini question pori ne gana te pore khansa pori nalainai budu question tongo budu kok bai Kokborok kok ni busuk jora tui solai tei phelai mani cd ni sawo hingga jenne puila video damani ke abona ang 12 mani rijek ya purke ang 5 marong na hine rijak hingga fadai se tabo chinabo chengla sinai phir mung tona di Kokborok ni lai bumana khutcha khe bini asai song ni khorang rok kokrok bo mano o asai song ungkha budu garu dimasa pus met chutia raba hojang lalung ti muran aborok jotono budu naga bodol ni haini bagi aborok bai Kokborok ni kok salaima kubang mano budu kok bai Kokborok kok salaima rok ungkha Kokborok bai hino ang budu kok bai hino ang Kokborok bai hino nung kok budu kok bai hino nung Kokborok bai hino bo budu kok bai hino bo hingke tai kaisa tongo budu Kokborok bai bu hingke sini budu kok bai bo bu hini sao hingke tabo khene de tabo tei botong kho tu tele chot data solai mane tabo ke 5 number tongo Kokborok bai hino boro budu kok bai hino boro Kokborok bai hino kuma budu kok bai hino kuma Kokborok bai hino kurung budu kok bai hino kurung Kokborok bai hino khulum budu kok bai hino khulum Kokborok bai hino phai budu kok bai hino phai Kokborok bai hino not budu kok bai hino not Kokborok bai hino nai budu kok bai hino nai Kokborok bai hino naihor budu kok bai hino naihor Kokborok bai hino nang budu kok bai hino nang hingge tai kaisa tongo last 14 number Kokborok bai hino numa budu kok bai hino numa hingge dei tabo chini je 14 ta bo solaimani paikha tabo khenno rong taibo phelaimani tongo phelaimani bonai di video pathajar nai di video pathajar nai chaja ke like gordi hingge na dei tabo ni saka tabo ke khorang kisa phelaijak kok thai rok ni sodo Kokborok bai je budu kok kisa phelaimani hingge Kokborok bai hino bufa budu kok bai hino bifa Kokborok bai hino buma budu kok bai hino buima Kokborok bai hino bachoi budu kok bai hino bajoi Kokborok bai hino bihik budu kok bai hino bihi Kokborok bai hino bufang budu kok bai hino bifang Kokborok bai hino hamjuk budu kok bai hino hamju hingga budu kok bai khe hingga tabare Kokborok bai hino kupal budu kok bai hino khapal hingga tinine video asno next video tai bisa malani norok bai